Ngizokunikwa ngomsindisi wami, ngizombona uJesu uqobo lwakhe, angiduduze ngohambo lwami nxa ngisuka kuwona lo mhlaba omdala. Ngizohamba nginokujabulo ngokuJesu usongingenisa. Isaka na Jakobo. Ri khou livhuwa masiari avhuḓi muṋe wanga. Ro pfa ni tshi amba uri ndi tshumelo yo fhedza. Khosi yo luga zwi takadza. Fhedzi a huna zwine ri nga ita. Mushumo wo swika kha tshikhathi tshenyu na funa zwo vhuvhe wa vhukuma Jesu. Ri khou livhuwa muṋe wanga, ndi ḓuvha ḽihulwane heḽi Jesu. Mudzimu wanga no zwi amba nga ḓuvha ḽa u vuledza vhuṱambo na ri ndi ḽone ḽihulwane na ima na ri ane a vha na ḓora khadi ane ano. Mudzimu wanga tendani riṋe roṱhe u songo vha na muthihi ane a ṱuwa songo nwa afha khosi yo luga Mudzimu wanga ngauri ndi maḓi a vhutshilo ngauri ndi ri ane a ntenda muvhilini wawe u ḓo elela bva maḓi a tshilaho. Kristo wa lufuno Mudzimu wanga khou ḓo fhambana hafha khosi yo lugaho vhaṅwe vha bva vha bva vhubvaḓuvha vhaṅwe vha ya vhukovhela Jesu Mudzimu wanga ni songo tenda u tshi ṱuwa na muthihi a kha ḓi vha na ḓora Jesu tendani ri ṱuwe ro tshila roṱhe ro i vhona mishumo ye na ri fhaṱutshedza ngayo ro vha zwi vhona zwi hone zwi tshi takuwa zwa tshimbila mabofu a tshi vhona ra vhona vhe vha vha sa koni u tshimbila vho no vha na maanḓa Mudzimu wanga na hangwela zwivhi vho vhofhololwa vhathu vha hashu ngauri Pasika i a vhofholola Mudzimu wanga vha hone vha kha dzi ṱodzi moyo wau muṋe wanga vha tshe vho vhofhiwa muṋe wanga kha ino ino tshumelo yo fheleledza Mudzimu wanga khaulani dzithambo vha sale vho vhofholowa Jesu u livhuwa Mudzimu wanga wa takuwa mukalaha we na tenda tshi vha tshiluludza tsha tshumelo yaṋu Mudzimu wanga tendani o fara tshigoḓelo tsho tiba Mudzimu wanga tendani a tshi tiba muṅwe na muṅwe a vho kutela mbiluni yawe Kristo wa lufuno takuwani ime naye ri songo vhona ene a ri vhone inwi no ima phanḓa hashu Mudzimu wanga ngauri no no bva tshifhambanoni Mudzimu wanga Kristo wa lufuno ni khou tshumaela tendani ri pfe inwi ni tshi amba nga dzina ḽihulwane ḽa Murena washu Jesu Kristo amen. Jesu, Jesu, uyadlula. Livhuwa tshifhinga tsheno ro no vhaho khatsho sevisi yo fhedza ri a ṱuwa ri ya mahayani vha ro humbela na ripoti yo sala hafha yo ri vhaswa vhoṱhe sevisi i tshi fhela ni koleke zwidulo hezwi ni zwi vhee nga 10 10 10 10 na zwezwi zwine zwa vha nga ngomu vhaswa vha vhasidzana na vhatukana gidimedzana na mushumo vha tshi swika vha wane ro lugisa ngori ngo zwiṅwe zwidulo zwi nga murahu ha toilet hangei vhathu vho ya vha ḽa vho dzula nga hangei vha si tsha zwi vhuisela ngeno zwoṱhe izwi zwidulo zwine na khou zwi vhona zwi tshi fana a zwi vhuye dengeni zwoṱhe ni zwi pake zwoṱhe na zwo dzuliwaho i vhe 10 10 vhane vha tshi ḓo dzhia vha wane zwo luga kha ri ite tshihumbudzo tshashu afha ro vha ri muṱanganoni ra fhiwa vese heyi ndi khou amba ri tea u i vhala ri tshi humbula heyi ya dziphisalema 73 u thoma kha 23 kha i vhaliwe nga ngambo dzo fhambananaho ba zwipika havhaḽa vha vha khou nyaga u ḓolotelwa vhanzhi vho ṱuwa na zwino ni khou vhona vhathu vha khou thuthea vha khou ṱuwa. Phisalema 73 verse 23 A vha nṋe ndi ḓi dzula na iwe, wo fara tshanḓa tshanga tsha u ḽa. U ḓo nndededza nga maano au ane wa a ḓivha, ngavhuya wa ḓo kona u nṱanganedza wa nkhulisa. Ndi na nnyi ngei ṱaḓulu? Arali ndi na iwe a thi tshee na tshi ntakadzaho fhano shangoni. Amen. Nevertheless, I'm continually with thee. Thou hast holden me by my right hand. Thou shalt guide me with thy counsel, and afterward receive me to glory. Whom have I in heaven but thee? And there is none upon earth that I desire beside thee. Verse 23. Hambiswiritano, ndzi na wena hi masiku. U ndzi khomile hi voko ra xinene. U ta ndzi fambisa hi ku tsundzuxa ka wena. Kutani u ta ndzi amukela eku kwetsimeni. Ndzi na mani etilweni loko a nga ri wena? Ni la misaveni ndzi tsakela wena ntsena. Amen. Ra ro vha ri khou vhona mulingo wa lushaka vhanna na vhasadzi vhane vha kha ḽino shango vha sa tshimbile na Mudzimu. Hezwi muthu a tshi tshila a tshi bva a tshi tsa a tshi zama u mizamo ya zwine vhathu vhoṱhe vha shangoni ḽino vha ita, mara tshithu tsha phanḓa tshe ra vha ro vhudziwa ndi tsho uri vhathu kha vha ṱoḓe muvhuso wa Mudzimu, vha tende u vhuswa nga Mudzimu. Hezwi zwine a ri ndi na nnyi ngei ṱaḓulu, arali ndi na iwe zwo fhela. Ndi vhanzhi vha ri mini a vha zwi tsheki zwithu hezwo, matsina ndi tshone tshithu tshihulwane tsha uri mudzulapo wa shangoni kha tshile a na Mudzimu. U na tshelede a u na tshelede, u na musadzi a u na musadzi, u na munna a u na munna, tshimbila na Mudzimu. Zwo vhifha muthu wa mudzulapo wa ḽino shango a tshimbile na Sathane, ngori Sathane hana muḓi. Na ene ni koni khou pfa zwori u khou iwa heleni, a yo ngo itiwa nga Sathane, yo itiwa nga Mudzimu, i tshi itela vhoṱhe vhe Sathane a vha fhura, uri vhoṱhe vho fhureaho vha kha ḽino shango vha hana tshanḓa tshanga tshi tshi vha tshimbidza kha shango, vha ye kha hoyo muḓi we nda fhaṱela hetshi tshira tshanga. Ngori tshira tsha, tsha Mudzimu ndi Sathane. Ndi ngazwo ri tshi ri na mishumo ya Sathane ni songo i fara. Ivhani vhakhethwa ni bve kha yoṱhe mishumo ine ya shumiwa nga Sathane. Miṅwe i ḓa i tshi ḓa ndi yavhuḓi i khou ḓiswa nga vharuṅwa, mara ndi ya Sathane. Zwino ka mulaedza wa Mudzimu hafha hu pfi ndi na nnyi ngeo ṱaḓulu arali ndi na iwe zwo fhelela. Ndi uri muthu a ḓivha zwo uri vhuyo hanga ndi Mudzimu na lufu a tsha lu pfa ni. Hu na vhathu vhane arali u tambula ho no hula a nanga u fa, a tshi khou nanga u fa mara a khou ya heleni. A bve hangei heleni u tambuliwa u fhira ngeno. Vha ri hangei hu dzula vhafu vha khou ṱavha mikosi. A tshi ri mu pfa munna wa mupfumi a tshi vho amba, a tshi vho ri afha ndi a vhona uri ndi khou tambula. A zwi itei zwo uri u bve vhaṅwe afho paradise vha ye shangoni vha vhudza vho vharathu vhanga ngori afho a thi vho dzudzanyela. Ni a vhona? Ri khou ṱulutshela fhethu hu si havhuḓi. Ho munna ane na vuwa ni tshi mu ṱombela mahalwa u fana na zwino nga dzi Easter vha tshi ṱomba mahalwa vha ri ri khou humbula vhashu. Vho ḓala lushaka hangeini mavhiḓani. A khou ṱauliwa a khou itiwa zwoṱhe. Vha rabela vha tshi fhedza henefhaḽa vha gudisana na uri ni tshi vha vhidzela ni ri mini ni ri mini. Vho dzhia mukhwa muvhi, mukhwa u sa tendi lufu wa vhathu vha dzulaho shangoni. A ri vhale vese ine ra ḓo tshimbila ngayo. Nda ndi khou tou ri ite hetshi tshihumbudzo. Hetshi tshihumbudzo hetshi roṱhe ro zwi pfa zwo ri tsho siwa nga Vho Sibanda vha tshi khou bva kha mbulungo ya Vho Sawaya. Vha sia heyi vese heyi vha tshi amba zwori ndi uri vhone muṋe navho vha songo bula zwo ndi khou ṱuwa mara zwi tou nga mbiluni yavho vha vha tshi zwi ḓivha zwori nṋe ndi khou ṱuwa ngori a vho ngo tsha dzhia dzi awara vho fhedza heyi. A ḽo ngo tsha tsha ḽa kovhela, ḽo tsha vhukati ha tshikhala vha fhela hafha shangoni. Zwino vho vha vho sia vho ri fha mulaedza wo ri, Songo vha na muthu ane a tshimbila eṱhe a sa tshimbili na Mudzimu. Fhano shangoni na Mudzimu. Na vhona? Vho Vho vha vho ri sia na, na mbofho ya uri hune nda khou ya hone ni nga si swike arali ni songo rabela thabelo ya Jakobo. Ni zwi vhona zwi zwone zwi itani? Zwino avha vha khou ri sumbedza nga tshikhathi tshavho-vho zwo uri hune nda ya hone ndi nda khou ṱuwa, vhadzulapo vho salaho shangoni tshimbilani na Mudzimu. A zwi na ndavha u muṱuku ṅwananga, a zwi na ndavha u thangaḓe. Mara tshine tsha khou khethedzwa iwe ndi zwori tshimbila na Mudzimu. Arali avha vhatukana vha Maheberu vho Josefa vho tshimbila na Mudzimu vha tshe vhana vhaṱuku, Vha hula tshanḓa tsha Mudzimu tshi nṱha hawe. Vhenevho vha Abednego na Vho Mishaka, inwi ene muṋe Jesu. Kha heḽi shango ho ngo tshimbila eṱhe, o tenda u tshimbila na Khotsi. Ndi ngazwo nṱha ha tshifhambano o zwi pfa zwo ri, Khotsi hau tsini na nṋe. A vho thoma u mu ṱavhela mukosi zwo ri, Ivha tsini na nṋe. Kha ri khonye ndi ri nyage vese ine ra ḓo rabela ngayo. Heyi ndi tshihumbudzo tsha vhadzulapo fhano shangoni zwo ri kha ri humbule uri vhaṅwe ndo tshimbilisa hani. Songo vha muthu a sa, a sa ṱhogomelei. Tshifhinga tsha tshimima tsha Mudzimu tsho swika. Hezwi ni khou vhona ri khou huwelela vhathu ri si tsha ṱhomphana, ri khou itela zwa uri vhathu ibvani shangoni. Ibvani, na we ṱuwa na shango. U songo vhuya wa ḽa tsha shangoni. Vhaṅwe vha khou balelwa u ṱuwa vha bva kha shango vha si na tshine vha tshi wana shangoni. Pfunzo yo bala, vhaṅwe no funda, mishumo yo kunda uri ni fhaṱe miḓi ya itsheo. Kha ri ite ri yo fhaṱa muḓi wa Mudzimu. Hu na muḓi wo fhaṱiwaho nga Mudzimu une wa mangadza hoyo muḓi. Mpfu ḓo dzhena vhakundi a si zwino wo fhaṱiwa. Wo imisiwa. Ha pfi vhoṱhe vhane vha ḓo ndzhena, a ni pfi zwi pfi mini? Hu pfi kha hoyo muḓi a hu nga dzheni na tshiṱukuṱuku tshine tsha nyadzea, tshiṱukuṱuku peace. Peace. Ṱhaṅwe u tou amba, ṱhaṅwe u tou ita dzi jokes, ṱhaṅwe u tou zwifhanyana. A zwi nga vha tendeli mia. Murathu wanga a zwi nga ni tendeli. Ni ḓo funa u ḽa sapa na vhanzhi mara ni nga dzheni. Ḓo lingedza u ṱolela mara u nga vhoni tshithu. Ngori u dzhena vhakololo vha ya vha vhonisiwa fhethu hafho. Ndi hezwi zwine na vhona hu tshi khou ṱavhiwa mukosi dzo ri iḽani Paseka. Iḽani Paseka. Iḽa u fure. Vhana vha Isiraele vho iḽa vhukati ha vhusiku. Ndi tshi songo dzhia Sathane nga uma eidi dza vha dzi tshi khou thoma u vhoswa mililo. U tshi ri vhukati ha vhusiku nga uma 10, 11 vha vho ima nga milenzhe vhakala vho fara dzimbaḓa, vhakegulu vha tshi khou ṱwa mona mona, vhafumakadzi vho beba vhana vhavho. Ṅwana a tshi lila a kha muṱana a sa fhiwi ḓamu. Nga mini vha vho ṱulela tshiṅwe tshithu vha tshi funa na uri vhana kha vha lile. Ndi zwone vha ḓo vhidza Mudzimu a ḓa tsini na riṋe, ngori Mudzimu u kule na riṋe. Vha fhumula na vhafumakadzi vha tshi ila pfi ni songo i sia muladza, ni ḽe i fhele, zwo salaho ni zwi fhase muliloni zwi swe zwoṱhe. Songo vha na tshine tsha bva nga mini a zwi tendeli vhathu vha farela ndilo ya Mudzimuni vha na mihwalo ya ḽino shango. Tshiṅwe na tshiṅwe tshi a siwa fhasi, hu siwa na zwine na ḓivha zwo zwi ita mabindu arali nda tshi litsha thi sa ḓo ita tshithu, mara zwi a siiwa u itela zwa uri ndi kone u tshimbila na vhane vha ḓo tshimbila. Vhana vha mini? A ro ngo vhidzeliwa u ḓa mambuka na dzimbade, ro vhidzeliwa muḓini wa Mudzimu une wa tshi dzhena hone a u dzhena lufu mani, a u dzhena u lila mani. Na vhana vhavho vhe vha vha ṱuwela vha tshe vhaṱuku vha ḓi wana vho vha lindela mani, na vhone vha ḓivha zwori ṅwananga uyo o fa ndi tshe muṱukuṱu a tshe muṱukuṱuku, vha vhona nṋe na ṅwana wavho. Vha songo tenda u mesa u ya muvhusoni wa Mudzimu nga zwa shango. Mukovhe ya muthu wa kale vhanduyo a ḓivha ano uri o bebiwa lini. Ho muthu nde ra khou amba nga ri tshi ri muya wa muthu ndi tshiṅwe tshithu a tshi iteli birthday hafhanoni shangoni. Ha ḓivhiwi maḓuvha na u fhelela maḓuvha awe. Birthday ri itela mivhili hedzo uri hoyo bebiwa lini. Na musi ro no fa vha ṅwala hafhaḽa vha ri miṅwaha yawe ndi mingana ye a i tshila. A vha khou amba muthu o ṱuwaho, vha amba hoyo ane vha khou mu isa mulindini. Zwino hoyo ṅwana a si wa fhano a ḓa no humbula ni vhanna ni vhasadzi uri na ri tshi lora hu bvaho mini afha kha tshitumbu tshine tsha ita u lora ndi mini. Hu na muthu a sa eḓeli hu pfi a ḓivhi khofhe o dzula afho ḽa tshaḓa iwe tshi eḓela u lindela zwo uri ṋama i ḓo vuwa lini ra tshimbila a kona u ṱuwa afha ka shaya yeṱhe mudzimu a mu dzumbululela zwiḽa na zwiḽa zwiḽa na zwiḽa zwo vhifhaho na zwo nakaho ṋama i tshi bva ya ndolora ma a u ngo lora iwe nawe ho lora muthu a si wa ḽino shango mutshimbili Zwino ndi khou nyaga uri vhale vese ya John 20 tshikhathi tshatsho tsho fhela ndi khou itela zwa uri ri ṱuwe ri na heyo mbavhalelo nyana hezwi hezwi ri afha vho iwe ni a ḓivha ndi mini ri afha ri gude uri ri ri konḓelele u thetshelesa ri konḓelele u thetshelesa. U tshi pfa muya u tshi hana uri fhumula. A thi ri na luimbo afha lu ri.